Pelanggaran protokol kesehatan wayah pembatasan kegiatan masyarakat level 4 di Banjarmasin berjumlah 1.774 lebih, sedangkan sanksi yang diberlakukan bervariasi, mulai sanksi tertulis, sosial hingga administratif. Tingkat kepatuhan warga masih balum maksimal karena banyak nang terjaring melanggar protokol kesehatan. Namun data tersebut mengalami penurunan jika dibandingkan sebelum diberlakukannya PPKM level 4. Pelanggaran protokol kesehatan wayah pembatasan kegiatan masyarakat level 4 di Banjarmasin berjumlah 1.774 lebih. Sedangkan sanksi yang diberlakukan bervariasi mulai sanksi tertulis, sosial hingga administratif. Kepala Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Ahmad Mujayin, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 12 Agustus 2021 madahkan, tingkat kepatuhan warga masih balum maksimal karena banyak nang terjaring melanggar protokol kesehatan sebanyak lebih dari 1.774 orang. Namun data tersebut mengalami penurunan jika dibandingkan sebelum diberlakukannya PPKM level 4. Ahmad Mujain berjanji akan berupaya semaksimal mungkin melakukan pendekatan secara humanis pada warga supaya protokol kesehatan terus meningkat di tengah warga. Ahmad Mujain menegaskan, kebanyakan warga nang terjaring wayah justisi adalah kada memakai masker. Dengan keluarnya jalan, banyak pengguna jalan, pengguna sepeda motor maupun mobil yang dengan alasan lupa atau tidak terpasang atau yang terketinggalan, itu menjadi, apa namanya, alasan-alasan yang umum saat ini. Memang harus kita akui upaya ini berat, tetapi kita akan terus gelorakan. Yang paling utama memang kita mewajibkan semaksimal mungkin masyarakat keluar rumah wajib pakai masker. Terkait dengan adanya urang nang melaksanakan kawinan, ujar Ahmad Mujain, sudah dapat diantisipasi. Bahkan selawas PPKM level 4 ini, antisipasinya lebih awal dilakukan dengan bantuan camat, lurah, TNI wan Polri. Semaksimal mungkin kita coba antisipasi dari awal. Nah, kita antisipasi dari awal. Ada beberapa titik pengantin, resepsi, bunyinya itu resepsi pernikahan maupun perkawinan yang memang tidak tercatat di sini, tetapi secara real di lapangan kita coba lakukan bersama dengan kawan, dibantu oleh camat, lurah, Babinsa, Babinkamtibmas, Kapolsek, Danramil. Itu ada beberapa titik yang sudah bisa kita antisipasi lah, kita antisipasi untuk tidak melaksanakan resepsinya. Tetapi kalaupun ini terpaksa sama sekali kita mendapatinya pada hari H, kita coba penegakan prokesnya bisa semaksimal mungkin. Terutama kita penganjuran makan tidak di tempat dan pembatasan waktu pelaksanaan kegiatan. Ahmad Mujain berharap adanya dukungan wan kesadaran warga untuk selalu mematuhi protokol kesehatan wan aturan nang telah ditetapkan dalam PPKM level 4 ini, yaitu 3M wan 2T, sehingga ke depannya level di PPKM ini bisa turun.